Faatalofa atu Tamua lau Samoa Entertainment TV i lenei foi aso. O le faamatuu atu o le avanoa i Komiti Faaitumalo e latou te faia le tiute o le fili mai o tagata faigaluega mo galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, o se taunuuga o iloiloga po o review a le Malo faatatau i le tau fofoina lea o faafitauli o lo o tupu pea ma molimauina mai Niu Sila ma Ausetalia. I le faaauau ai pea ona faia o soligatulafono i se vaega o alii ae o tamaitai o malaga atu i galuega faavaitaimi. A o talia ai e Samoa le taunuu mai o tino maliu e toafa o fanau na maliliu i se faalavelave tau taavale i Ausetalia, ae ua molimauina mai ua faasolo ai lava ina faaopoopo le aofai o faipule o le Palemene ua agai e faamaopoopo le faatuina o latou ofisa e ave ai tagata faigaluega faavaitaimi i fafo. O taua le tatou paaga mai totonu o le Malo, o se faanoanoaga lena lea ua molimauina nei, o le faasolo lava ina toatele faipule ua o foi latou e fai a latou ofisa e ave ai tagata faigaluega, nai lo le tuu pea o le filifiliina o tagata i Komiti Faaitumalo e pei ona fuafua. O le vaiaso talu ai na saunoa ai le Minisita o Tupe, Lautimuia Uelese Vaai, o aiaiga o le ave o tagata i fafo ma le fesootaiga faale-va o Malo o lo o faatautaia pea lea e le Malo. Ina ia tusa ai ma le faasinomaga o Tulafono ma Faiga Faavae a le Malo, ou te tapa ai ma le faaaloalo Afioga i Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo, o le a tolaulauina o latou suafa ina ia afifio mai mo le faatinoina o a outou tautoga i luma o Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. E toa-11 Ofisa Sili o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo lea na saunoa faafetai ma faamanuia i ai le Afioga i le Palemia i le aso ananafi i le maualuga o le vaai a le Kapeneta i lo latou sao e ala i le fautua i faiga faavae aemaise le faatinoina o galuega a le Malo. Ou te faafetai ma faamalo atu i Ofisa Sili o Pulega ua pale mai e tauave tofiga o Ofisa Sili o Pulega. Faafetai i lo outou naunau e sii outou aao e tautua i le atunuu i tofiga ua outou umia nei. O lea ua silasila ma molimauina e le paia o lenei sauniga a outou tautoga i luma o le Atua, aua le tautua i le Malo ma si o tatou atunuu. Ou te talitonu ua tele lo outou silafia i galuega faale-Malo, i ofisa ma matata o lo o outou faafoe ma punouai ai. Ua maua foi lo outou tomai masani ma le toa e faatino ai tiute uma e tusa ma ala o le Tulafono ma faiga faavae a le tatou Malo. Ou te taofi foi ua outou tapena ma lava taoso mo tofiga ua valaauina ai nei outou. Peitai o le faamanatu, ia tautuana le tatou auaunaga ma le tautua mo le atunuu, ia malu, ia mapo. O le tatou anava lena ma le tatou faiva e mamanu faatasi ina ia manuia Samoa ma ona tagata. O fea e fotuai mai ma afua ai? E amatamea tatou o taitai. O le tuualalo, aua le tuua le fautua ma le uunaia o faatinoga uma ua faatulaga mo le manuia lautele o le atunuu. E faapea foi le tausia ma le uunaia o le tautua matavela, tautua upu ma ia tausaafia. Afai e luta le tai ma agi faasulu le toelau i taimi o galuega, o lau tatalo, aua ne i tafea le maene pe gape le taula o le taitaiga. O luitau na o le galuega, aua e i ai aso e lagi lelei ai, e i ai foi aso e taili ai le louloua, o ituaso maaleale ia o galuega faataitai. Peitai, o le faamalosiau a le Afioga i le Atua, na te le tuua pe tuulafoaiina i tatou, aua ua tatou manumalo aiai i nei mea uma, ona o Ia ua alofa mai ia i tatou. Ia faamanuia le Atua i lo outou tulai mai e taitai Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo ua tofia i ai outou. Ia maelega foi a outou silasila i auala uma e atili matimati ai tatou galuega aemaise le faafoeina lelei o aufaigaluega e ala i pulega lelei, e aofia ai le Afioga ia Aeau Chris Haseman, Fiso Dr. Fiame Leo, Fonoti Talaitupulia Taefu, Kolone Tikeri, Lemalu Celestina Puleaga Meni Reti, Muaautau Raie Silipa, Sautia Maivasa Titimaea Tiotio, Tafesilafai Piniu Filipo, Tuiafelolo Alexandra John Stanley, Tuitoga Christina Angela Teo Faitele ma Tuifuisaa Patila Amosa. Nisi o tala ua maea ona sua faailoga ma faapaia le laufanua e fausia ai le fale o le Matagaluega o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila mo ana poloketi o fefaatauaiga i le Pasefika. Saunoa aloaia ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa le valaaulia atu o ia i le sauniga e pei ona taua i luga, ma avatu ai lana faamanuia i le toe faaleleia atili o le maota nofo mo le Malo o Niu Sila i Letava i le 60 ai lenei o tausaga. O le galuega e maua ai foi avanoa pei ona saunoa le Palemia, faigaluega ai le aufaufale mo konekarate ae o i latou e leipa. Ae o le a i ai foi se suiga i foliga vaaia o le vaai i le tava a o faasolosolo atu le galuega i masina o lumanai. O le mitamitaga i le au taaalo a Samoa i taaloga a le Pasefika i Solomona, ae o le tapuaiga atu i le atunuu ina ua maua lana pine auro muamua e le tamaitai ia Olivia Borg. Le tuugafeau sina manumalo ai le 100 mita butterfly, sa na o nai sekone na sosoo atu ai le tulaga lua mai Kaletonia ma le tulaga tolu Niu Kaletonia foi. Ma ia tau atu i le Pacific Games News Service, o lana taaloga muamua lea o le Pasefika ae ua maua ai lana auro e le galo. On Samoa, the first gold medal, how does it feel? Honestly, it feels amazing. I'm really happy with how the outcome was. So yeah, couldn't be happier. Throughout the tournament, did you think that you were going to win this medal? It was a final, so I knew anything could happen. But yeah, I'm definitely happy with the outcome and to have a gold. We understand this is not the only competition you're competing in as well. You're competing in other divisions as well. Yeah. So I've got this is only my first event of the meet, so I've got a couple more throughout the week. So this is definitely a kickstarter, and yeah, definitely really happy. What do you hope to improve on for the next one? Honestly, I just want to have fun this week. So yeah, that's my main goal for the rest of the week, and yeah. Is there anything else would you like to say to family watching? Just thank you everyone for the support. I'm really happy and bringing home this gold. Ae o le auai le taaloga e taalo ae manumalo ai le pine auro, ua o se itu taua foi lea mo ia, aemaise o le iai o Samoa mai isi taaloga na lagolago atu o se tapuaiga na maua ai se fiafiaga tele mo ia. Sa fai ai foi le tamaitai lea ma sui o Samoa i taaloga a Malo o le Taupulega i Birmingham ma oo ai i le vaega le semi-final e pei ona lipotia. Tala mai Amerika Samoa e ui ina e le o talia e le Maota o le Senate le pili mai le Ofisa o le Kovana faatatau i le 36 miliona tupe Amelika faaopoopo i tupe faasoasoa. Peitai, i le faamatalaga faalauaitele mai le Kovana ma le Lutena Kovana le Manu PS Mauga ma Talauega EV Ale, o le a faaauau pea ona galulue faatasi ma le Fono e faamalie manaoga o Amerika Samoa. I le faamatalaga faalauaitele mai le Ofisa o le Kovana i le aso o taua ai le faanoanoa i le taunuuga o le palota a le Maota o le Senate, peitai e amanaia pea e le Pulega o le Malo, popolega o nisi o Senatoa, ma o le aloaia ai o faaiuga fai o se tasi foi lea o vaega o faigamalo faatemokalasi, ma e tele lava foi itu e mafai ai e le Malo ona toe faaleleia ana Tulafono faatutu mai. Saunoa le Kovana, o le faavae o le faigamalo o le galulue faatasi ma fesootai ma le auau mo se lelei atili o tagata uma, ma e faataua foi e le Ofisa o le Kovana finagalo faaalia o nisi o Senatoa, auā o folasaga na e faufau agai i ai se faigamalo sili atu. Ae o lo o tumau pea le agaga o le galulue faatasi o le Malo ma Maota Faitulafono ina ia mafai ona faatalanoa o latou atugaluga o i ai i le pili o le tupe faaopoopo. Ae o lo o talia foi e le Kovana se tala mai le Maota o Faipule po o sui ma le faamoemoe e maua mai ai se isi itu taua i finagalo faaalia mo le isi laasaga. Ae o le a fai e le Malo se gaoioiga e faataoto ai le tupe faasoasoa i manaoga ma vaega e ave i ai le faamuamua mo tagata o le atunuu, ma e le aveesea ai le faamuamua a le Malo o le soifua manuia o tagata o Amerika Samoa. Ae o le faatalanoaga ma soalaupule e pei o aga masani ai ma taitai o le Fono e au mo se leleiga atoa. Peitai i le feiloaiga a le Maota o Sui i le aso, lea ua toe tolo atu i le ta o le 9 i le aso a taeao. A o le faatalanoaga o le mataupu lea i le Aso Faraile na tea nei, ua faataatiaese ai e le Maota o Sui e le i faia i ai sana faaiuga seia se taimi. Talu le faafaifaigata ai ona talia e le Maota o Sui o le 36 miliona tala talu o tupe ia ua maea ona faaaoga i lalo o le pule a le Afioga i le Kovana e aunoa ma le silafia po o le logoina o maota e lua. E ui ua maea foi ona tolaulau e le Afioga i le Kovana galuega faaleleia mo le Territory e le gata o le motu i Manua a o Tutuila nei lea na faaaoga i ai lea vaegatupe. Ua tamua nā lau Samoa.